سلام تخاتلتي ناي همبول ميديا نلوم معنتي زبلنا يستفلالي زيناتات نابخاتكم كنبرينا شير لايك سبسكرايب مقبراي ترسعو سناي مكتتا سلام تخاتلتي ناي همبول ميديا نلوم معنتي زبلنا يستفلالي زيناتات نابخاتكم كنبرينا حجي زوز زيناتات هالو زدمات زيناتات نتا بعلت 17 نوفمبر ويحدار كلتشن إسان حموشتن كلتا إداو تقوريتو ترغيبو تباهيلو أب زيناتات دحري مزرقعو ناي حانتي قوال 32 عامت إيرتراويت مخاناون دحري منقارو نازل سعيبو اتي هتان أب بتكريسيان كم زترغبا إيو زحبر زي تي نايز حالفا إيه كحبروكم زفتن زلخو لو ما عنت زوات اللو ببيلد زوت ولو ما عنت زينان لو زيناتات انتا يزبل أكالات نايسب ترغيبو كم زلون اتا أكالات نايسب دما رئيسي نبينو ويون رئيسي ترغبان زلو أكالات نايسب ترأي ترغيبو زلو زي ترغيبو زلو أكال ناتا ديو عيناتان نمتراي ناب هوسبيتال ناي مرمراناي DNA نمقبار تلأيخو كم زلو يزحبر زلو سلازي بدحرز سعيبو ودربعان كلتان عامت من اسي كاب جرمن وصاي يلو تتحيزو كم زلون بعل بيتا ديو نسو ستيل عين صرون زلو انتغنا بمسرت صحفنا يبيلد بعل بيتا مخانيو تقيسو زلو اجن قتال ديو نسو اي قتلن ون كنصرو اي كعلن زلو غن ود 40 كلتن عامت من اسي تتحيزو له بعل بيتا دما دحرتي استغبر قتلت طفيو كم زنبرن حججن تتحيزو كم زلون يوم حبيرم زلو سلازي تزينا بحافشا انتاي كم زبل نرى يتس لاشه اون كوف انتدكت مالت اكالات راي بزي رئسي كم زترخبه يو ابت زينا لو ما انت زرغي حمو زلو ذا بيلد زبحالو زحبر زلو كابو قتيلو انتاي بل كم زلو منالبات نرى صحف كاب كوبلنز دبحال ناي راين فالز تصحفيو نخدم عندي vom Versieg bei Olpesvai abgetrennt Frau Händen gefunden waren haben Polizei am Wochenende eine zerstückelt Leiche entdeckt ማለት دخلتي abti A45 ተባሂሉ ጽዋዕ ኣብ ከባቢ በዓብ ኦልፔ ዝርከብ ክልተ ተቆርጸ እዳው ንሓን ሰበይቲ ድሕሪ ምርካቡ ይብል ፖሊስ ኣብዚ ሰሙን እዚ أكلات نايسب رخيمو مالو زدما رئيسي زغودلو رئيسي زيبلو نايسب مالتيو داغن زول نيشتنو دي هند زوندون اخ دي كوبف فيلن سلازي يداو تراي زي كونه تي رئيسون زغودلو أكلات ترخيبو كم زلو يو تي زينا لو ما انت وصي زلو نريو زلنا سلازي بمسرت ناي ذا بيلد زبحالو زيوم زوم تكال ذا بيلد تيفوم زلو يو داس Vorbild aus Elmitra-Kreisen, nachdem eine Frau die Hände am 17. November gefunden hätten, übernahmen eine Modekommission der Polizei Hagen. ስለዚህ بمسرت ናይ ቢልድ ዝገበሮ ምጽራያትን ካልእ ማለት እዩ ደረቲ على 17 ዝተገብረ የዳው ዝተረኸበ ተቆርጸ የዳው ፖሊስ ዝገበርዎ እቲ ሞድ ኮሚሽን ዝብሎ ናይ ቅትለት ምርመራ ጀሚሮም ከም ዘበሉን ከም ዝጀመሩን ኣብ ሃገን NRV يحبر سلازي البوليس قلطف دغنه صعوق زغنه مرمراتات كم زجمرن يزعبر اتي اداو دما قال ناي حنت قال 32 عامت ايرتراويت اد مخانو شعو ترغاغيصيو حجي دما اكالات ترخيبو كم زلو بجكا رئيس زيبل مالتيو ازي نا بحكمنا توسيدو بدي ان اي مرمرا خغبرليو اكالاتا ناتا مخانون زي مخانون دما كنصريو يبل زحبر زلو كاو قتيلو نبزعبات بيبي زرب انا مونش فان داس بيبي دي افريكانرين مالت حدا قشي ولو ابتي بتكريسيان زقمت زنبره نتا قلعه ابتي غزيتي كم زرخبا على 17 يو زحبر دي دخايمونات الت زوليغ دي Afrikaner war eine Tag von dem Funde der Hand unverletzt in einem Kinderwagen entdeckt wurden. ስለዚህ ኢታ ጓል ሰለስተ ወርሒ ዝኾነት ቆልዓ ኣፍሪቃዊት ይዝብል ዘሎ ብዚ ቅድምቲ የእዳው መርካቡ ታቆልዓ ከም ዝተረኸበትን እዩ ዝሕብር
Offenbar hatten ihn unbekannt vor der Kloster auf Krofblach in Walsdom እዚ ንሕና እሳቶም ኣፍልጦም ከም ዘይነበሮም እዩ ዝሕበር ዘሎ ኣብ ከባቢ ሄሰን እዚ dort hatte eine Bruder Kloster gegen 18 Uhr 30 das weinende Baby bemerkt ስለዚ እቲ ቀሺ ኣብ ከባቢ ሰዓት 6:30 ናይ ምሸት ብዛዕባ እታ ዓረብያ ናይ ቆልዓ ከም ዝተዋዕለን ከም ዝረኣያን እዩ ዝሕበር ስለዚ በዚ ቀፂሩ እንታይ እዩ ኣጋጢሙ ነይሩ ኣብታ ናይታ ዓረብያ ናይታ ቆልዓ ሽም ናይታ ቆልዓን ዝተወለደትሉ ዓመት ምህረትን ከም ዝተገድፈ በዚ ድማ ንፖሊስ ሓበሬታ ከም ዝሃቡ እሳቶም እዩ ዝሕበር ፖሊስ ኣብ መርመራታትን ኣብ ካልእን ከም ዝኣተወ እዩ ዝሕበር ስለምንታይ ከምዚ ዓይነት ቅትለት ከም ዝተገብረ ሞቲቭ ናቱ ሃቐናናቱ ስለምንታይ ከምዚ ከም ዘጋጠመ ንጹር ኣይኮነን ይብል ምናልባት ገለ ከምዚ ባህሊ ዶ ይህልዎ መኸውን ናይ ኢድ ምቑራፅ ወይ ገለ ከምዶ ዓይነት ይህልዎ ይኸውን ኢሎም ጥርጣርታት ገይሮም ነይሮም de Frau lebt mit ihren Kindern in Asylumgrund in Bonn ስለዚ ታ ሰበይቲ ኣብቲ ናይ ማዕቆብ ስደተኛታት ትዕቅመት ከም ዝነበረት ይሕብር ናብ ሰብኣይ ምስ ከደ ኣብዚ እንታይ ይብል Lebens Gefährte wohl im Ausland festgenommen ማለት በዓል ቤታ ኣብ ደገ ካብ ጀርመን ወፃኢ ዝኸውን ዘሎ ተታሒዙ ከም ዘሎ እዩ ዝሕበር ዘሎ ዲ Lebens Gefährte die getötete Frau ebenfalls Eritrea 42 ስለዚ እቲ ተታሒዙ ዘሎ ሰብ ወዲ 42 ዓመት እሱ እውን ኣብ ካብ ጀርመን ወፃኢ እዩ ግን ኤርትራዊ እዩ ኮይኑ ተታሒዙ ዘሎ እሱ እውን ጠፊኡ ከም ዝነበረ ድሕርቲ ዝተገብረ የዳው ምቑራፅሲ ድሕሪ 17 ፖሊስ ይደልዮ ከም ዝነበሩን ጠፊኡ ከም ዝነበረን ሕጂ ግን ተታሒዙ ከም ዘሎ እዩ ዝሕብር Zunächst wurde als mögliche Zeuge gesucht, ማለት ይድለ ከም ዝነበረ ቃሉ ክህብ ንሱ እውን Jetzt soll in Ausland festgenommen worden sein, ob die Frau getötet hat, ist noch unklar. ስለዚ ኣብ ደገ ተታሒዙ ኣሎ ነታ ሰበይቲ ነታ ዝሞተት ሰበይቲ ግን ንሱ ቀታሊ ኣድዩ ኣይኮነን ንጹር ኣይኮነን እዩ ዝብል ዘሎ ፖሊሳይ und Staatsanwaltschaft wollten die Festnahme zunächst nicht bestätigen. ፖሊስን ኣኽበርቲ ሕግን ጠበቃን ካልኦት ማለት እዩ ነዚ መትሓዙ ኣብ መጀመርታ ከነፅርዎ ወይ እውን ከሕብሩ ናብ ህዝቢ ቁልዕ ክገብርዎ ኣይደለዩን ከም ዘይደልዮም ከም ዘይነበሩ እዩ ዝሕበር ዘሎ ካልእ ናብታ መኪና ይሰግር ኣብ ናይ ቦን ፕሌት ናምበር ዘለዋ ኮይና ኣብቲ ግዜ እቲ ሰዓት 6:30 ኣከባቢ ተራእያ ከም ዝነበረትን ኣብዚ ከባቢ ዝቕመጡ ዝኾነ ይኹን ሰብ ኣብዚ A45 ዝበሃል ነዛ ዓይነት መኪና ዝረኣያ ኣብቲ ግዜያትን ትሕራ ኣሎ ኮይኑ ፖሊስ ጻውዒት ገይሩሎ ሓበሬታ ክህብዎም ወይ እውን ምስክርነት ዝኾነ ነገር ኮሚታት ዝመሳሰል ክወሃቦም ፖሊስ ጻውዒት ኣቕሪቦም ኣለው እዩ ዝብል እቲ ዜና ንሪኦ ዘለና ብጀርመን እውን ብቋንቋ ጀርመን እውን ዝተዘረበሎ ሓንሳብ ንስማዕ እሞ ክንመለሰኩም እዩ Nach abgetrennten Händen. Jetzt Leiche ohne Kopf entdeckt. Von Andreas Wegener, Alex Talasch, Frank Schneider. Koblenz, Rheinland-Pfalz. Nachdem an der A45 bei Olpe 2 abgetrennte Frauenhände gefunden worden waren, haben Polizisten am Wochenende eine zerstückelte Leiche entdeckt. Daran sollen nicht nur die Hände, sondern auch der Kopf fehlen. Das erfuhr Bild aus Ermittlerkreisen. Nachdem eine Frau die Hände am 17. November gefunden hatte, übernahm eine Mordkommission der Polizei Hagen, Nordrhein-Westfalen, die Ermittlungen. Anhand gespeicherter Fingerabdrücke war schnell klar, dass es sich um die Hände einer 32-jährigen Mutter aus Eritrea handelt. Nun wurde ein passender Körper gefunden. Er wurde zur Rechtsmedizin gebracht, wo ein DNA-Abgleich letzte Gewissheit bringen soll. Der Kopf der Frau wurde zunächst nicht gefunden. Ein Mönch fand das Baby der Afrikanerin. Der 3 Monate alte Säugling der Afrikanerin war einen Tag vor dem Fund der Hände unverletzt in einem Kinderwagen entdeckt worden. Offenbar hatten ihn Unbekannte vor dem Kloster Kröffelbach in Waldsolms, Hessen, abgestellt. Dort hatte ein Bruder des Klosters gegen 18:30 Uhr das weinende Baby bemerkt. Es war in eine Wolldecke gewickelt. 2 Zettel wiesen auf den Namen und das Geburtsdatum des Kindes hin. Der Mönch rief sofort Polizei und Rettungsdienst an. Die Ermittler tappten zunächst im Dunkeln. Die Hintergründe des Verbrechens sind noch völlig unklar, hieß es zunächst. Ein persönliches Motiv wie Rache konnten die Beamten ebenso wenig ausschließen wie eine rituelle Verstümmelung. Die Frau lebte mit ihrem Kind in einer Asylunterkunft in Bonn. Lebensgefährte wohl im Ausland festgenommen.
Der Lebensgefährte der getöteten Frau, ebenfalls Eritreer, 42, war zunächst verschwunden. Zunächst wurde er als möglicher Zeuge gesucht. Jetzt soll er im Ausland festgenommen worden sein. Ob er die Frau getötet hat, ist noch unklar. Polizei und Staatsanwaltschaft wollten die Festnahme zunächst nicht bestätigen. Zuletzt hatte die Polizei Zeugen gesucht, die am Kloster ein silbernes Auto beobachtet haben. Eine Sprecherin: Das Fahrzeug mit Bonner Kennzeichen wendete gegen 18:30 Uhr in einem kleinen Weg. Auch Menschen, die an der A45 zwischen dem Kreuz Olpe Süd und Freudenberg zwischen den Parkplätzen Großmicke und unterm Hipperich auffällig. Ja, ፖሊስ ነዚ ዝረአየ ተልዩ ዝኾነ ይኹን ሰብ ነዚ ሓበሬታ እዚ ኣፍልጦለኒ ነዚ ሓበሬታ እዚ ይፈልጦ ወሪአዮ ኣለኹ ዝኾነ ይኹን ሓበሬታ ኣለኒ ዝብል ሰብ ክተሓባበሮ ፖሊስ ጀርመን ፃውዒት ኣቕሪቦም ኣለዉ ምናልባት ነዚ ብስፍሕ ዝበለ ኣብ ናይ ላይፍ ፕሮግራምና ክንቀርብ ሒዝናዮ ክንቀርብ ኢና ክሳብ ሽዑ ግን ሼር ላይክ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ኣዝያ ነመስግን ሼር ላይክ ሳብስክራይብ ምግባር ኣይትረስዑ ታንክ ዩ